Do war de Luc Melling vum Script als Expert mat dobäi. De Luc Melling sëtzt dohannen nach, ass net nëmmen Autor, mee och Dokter an de Sciences du langage a beim Script zoustänneg fir d'Promotioun vun der Lëtzebuerger Sprooch. De Grupp op Lëtzebuergesch, s'il vous plaît. Gudde Mëtteg, léif Membere vun der Chamber, léif Participants vum Jugendkonvent. Op Lëtzebuerg, s'il vous plaît! Dat war eist Zitat vun eisem Atelier, eis Thematik. Mir hunn an dësem Atelier verschidden Aspekter behandelt, wéi zum Beispill de Multilinguisme, also d'Méisproochegkeet, A mir hunn ausserdeem och eis d'Fro gestallt, ob d'Integratioun ouni gemeinsam Sprooch och funktionéiert, wat fir ee Stellewäert Sproochen an eiser Gesellschaft hunn a virum allen och, ob d'Sproochen éischter eng Barrière oder eng awer eng Opportunitéit duerstellen. Fir datt mir dono genuch Zäit hunn fir mam Debat, géif ech soen, datt mir eis kuerz faassen an awer, jo. Mir als Grupp sinn der Meenung, dass Lëtzebuergesch als Fach an der Schoul vill méi present sollt sinn an och duerch déi ganz Schoulcarrière. Mir fannen et wichteg, dass am Primaire schonn ugefaange gëtt, dass d'Kanner a Beréierung mat der Sprooch kommen, souwuel déi, déi et kënnen, souwéi och déi, déi et nei léieren. Des Weidere si mir dovunner iwwerzeegt, dass am Secondaire méi Wäert drop geluet soll ginn, op d'lëtzebuergesch Sprooch als Fach, genau sou wéi Franséisch, Englesch oder Däitsch. Et wier och wichteg, parascolaire Aktivitéiten zwëschent Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger ze organiséieren, dass se direkt mam Lëtzebuergesch vun dobausse konfrontéiert ginn an net nëmmen déi artificiell Aart a Weis, déi een an engem Cours léiert. Schlussfolgerend froe mir Iech, ob et villäicht eng Iwwerleeung wäert wier, Lëtzebuergesch als Friemsprooch duerchgehend an de Schoulen unzebidden. Op der UNICEF-Weltkaart gëtt d'Lëtzebuerger Sprooch als ufälleg a vulnerabel duergestallt. Dat beweist, datt mir als Land handele sollen, wa mer wëllen, datt eis Sprooch erhale bleift. Sprooch als Inklusiounsmëttel oder éischter eng Barrière? An hei musse mir leider feststellen, datt d'Lëtzebuerger Sprooch e gewësse Wuertschatzdefizit huet, an dat stellt eis definitiv méi Barrièren an de Wee. Mir proposéieren dofir eng Académie luxembourgeoise nom Virbild vun der Académie française. Als neie Punkt wollt ech uféieren, dat mir der Meenung sinn, dat Formulairen, Bréiwer souwéi och Internetsitte vum Stat, awer och vun de Gemengen, also administrativ Dokumenter, net oft genuch an anere Sproochen, wéi zum Beispill Däitsch oder Lëtzebuergesch verfügbar sinn. Dat heescht, mir fuerdere, dat déi wichtegst Dokumenter méisproocheg sinn. Dozou géif ech och gären soen, dat mir proposéieren, dat déi wichtegst Grondgesetzer op Lëtzebuergesch verëffentlecht ginn, an dat an enger vereinfachter Sprooch, well mir wëllen, dat déi Grondgesetzer méi no un de Bierger kommen. Dat heescht, iergendeen Duerchschnittsbierger wéi och Jugendlecher sollen dat verstoe kënnen, ouni mussen déi komplizéiert Wierder vun iergendengem erkläert ze kréien. Natierlech kann ee elo soen, d'Lëtzebuerger Sprooch huet net genuch professionell Ausdréck a Wierder, fir dat een dat aus dem Franséische kéint iwwersetzen. Mee dat brauche mir jo net, well mir dat jo ganz vereinfacht wëllen duerstellen. Sou, no all den Aussoen a Proposen am Domaine vun der Innenpolitik vun der Sprooch hu mir natierlech d'Aussenpolitik net negligéiert. Mir sinn der Meenung, dass souguer mam National Branding d'Sprooch Lëtzebuerg net genuch no baussen presentéiert gëtt. Merci. Also international wéi national gëtt hei gefuerdert, dass Lëtzebuergesch méi e Stellewäert kritt, ënnert anerem jo als Friemsprooch ugebuede gëtt an am Secondaire oder an der Schoul an am Fondamental scho méi Wäert drop geluecht gëtt. Ech stellen d'Fro vläicht direkt un de Minister Meisch, Sinn do Uerlechten, do méi Wäert drop ze leeën an nächster Zäit oder wéi entwéckelt sech de Sproochen, lëtzebuergesche Sproochenunterrecht an der Educatioun? Jo. Fir d'alleréischt emol, meng ech, fannen ech dat ganz interessant. Mir hunn grad fir e puer Minutten iwwer Rassismus geschwat, keen ausgrenzen. An heiansdo huet een d'Gefill gehat an de leschte Joerzéngte, wann een iwwer Lëtzebuerger Sprooch a méi Wäert op Lëtzebuerger Sprooch leeën, dann ass een heiansdo scho schif gekuckt ginn. An ech mengen, dat, dat geet awer mateneen. Dat gesäit een och, och hei, datt e breede Wëllen do ass am Land, fir d'Sprooch als eis Sprooch, als Lëtzebuerger Sprooch, als en Deel vun eiser Kultur ze gesinn. An datt mer keen, och wa mer oppe sinn als Land, wa mer wëssen, datt mer souguer mussen oppe sinn, datt mer Leit vu bausse bäikréien, déi dëst Land weider mat wäerten transforméieren a preparéieren op d'Zukunft, a Leit wäerte bäikréien, deene mer mussen hëllefen an aus deem Grond heihinner kommen, datt mer kucken, wat zeechent eist Land aus a wat fir eng Efforte musse mer och maachen, fir datt dat Land och an Zukunft nach esou ähnlech tickt, wéi et haut tickt. An dozou gehéiert dann och d'Lëtzebuerger Sprooch. An do kann ee sécherlech op enger Rei vun Niveauen nach méi maachen, wéi mer maachen. Ech muss awer soen, datt et en enormen Effort schonn ass, deen an de leschte Joerzéngte geleescht ginn ass. Mir schwätze jo heibanne bal alleguerte Lëtzebuergesch. No vill sinn der vläicht guer net méi hei gebuer oder d'Eltere waren net hei gebuer, si mat hiren Elteren iergendwann eng Kéier heihinner komm oder déi sinn aus der Immigratioun op Lëtzebuerg komm. An déi hu Lëtzebuergesch hei geléiert. A virun allem hu se Lëtzebuergesch geléiert, well se duerch d'ëffentlech Schoul gaange sinn. An d'ëffentlech Schoul ass do eng eng Integratiounsmaschinn zu Lëtzebuerg geweecht iwwer déi lescht Joerzéngten, déi awer enorm gutt fonctionnéiert huet, och well jidderee Lëtzebuergesch verstanen a Lëtzebuergesch geschwat huet, wann en do erausgaangen ass. A wann een eng gemeinsam Sprooch huet, dann tickt ee schonn erëm iergendwéi e bëssen am selwechte Rhythmus, et versteet een deen anere besser, och wann ee sech op anere Sprooche kann ënnerhalen. Mä Sproochen a Sprooche matenee schwätzen ass jo net nëmmen eng Saach vu sech verstoen, wat huet deen anere elo gesot, mä et ass och eng kulturell Relatioun, déi een, déi een do huet an e kulturellt Versteesdemech vun engem aneren, wat een, wat een huet. Dat ass, meng ech, mat eng vun de Ursaache firwat trotz enger extrem héijer Immigratioun, enger extrem héijer Diversitéit zu Lëtzebuerg mer dach alleguerten am grousse Ganze ganz friddlech an zukunftsorientéiert hei zu Lëtzebuerg kënnen zesummen opwuessen. Elo denken ech, datt d'Schoul och nach méi ka maachen. Et ass mir opgefall, datt mer ëmmer méi Schüler, déi vu baussen och an d'Land komm sinn, a Privatschoulen hunn, déi eigentlech kee Lëtzebuergesch léieren. An dat ass eppes, wat ech wëll änneren. Ech wäert dat Gesetz vun de Privatschoulen amendéieren, datt een an Zukunft, wann ee wëll vun ëffentleche Subventiounen als Privatschoul profitéieren, och obligatoresch an engem gewëssene Mooss muss d'Lëtzebuerger Sprooch vermëttelen. Well ech ganz vill jonk Leit kennen, déi an Ärem Alter si, scho e bësse méi al sinn heiansdo, déi soen, jo ech hu gemengt, ech géing net hei bleiwen, ech hu kee Lëtzebuergesch geléiert, ech sinn net hei an de Fussball gaangen a sou weider fir Lëtzebuergesch ze léieren, a lo kann ech et net. A lo mat 25, mat 30, mat 35 ass et dann awer iergendwann vläit ze spéit. Dat, denken ech, kënne mer nach méi maachen. Wann de Wonsch besteet, datt een och an de Schoulen nach méi mécht, fir datt mer eis Sprooch, déi jo ëmmer méi geschriwwe gëtt, datt mer se och korrekt léiere schreiwen, denken ech, da solle mer och deem Wonsch nokommen. Allerdéngs plädéieren ech awer ganz staark do derfir, dat op fräiwëlleger Basis ze maachen, dat a Form vun Optiounscoursen ze maachen. Mir wëssen jo awer, wat fir eng Schwieregkeete mer schonn heiansdo hunn, fir déi Sprooche gutt ze vermëttelen, déi mer schonn an eisem Schoulsystem present hunn, an ech mengen, déi mer musse present hunn, fir datt déi Jonk, déi aus der Schoul kommen, zu Lëtzebuerg eng Chance hunn an och vläicht iergendwou aneschters op der Welt nach eng Chance hunn. An ech wëll net an enger Situatioun herno sinn, datt mer Jonker hunn, déi hiert Joer am Franséische gepackt hunn, am Däitsche gepackt hunn, am Englesche gepackt hunn an och nach an der Mathé gepackt hunn, awer vläicht net kënne weiderfueren, well se nach iergendzwousch am Lëtzebuergeschen dann dann do hippen. Dat däerf et sécherlech net sinn, wa mer och haut eigentlech gären an der Alldagskommunikatioun, a virun allem bei ville jonke Leit, Lëtzebuergesch schreiwen, da muss een och oppassen, datt mat engem ze vill formalen a formalisteschen Unterrecht mer déi Freed un der Sprooch a se ze gebrauchen, och als geschriwwe Sprooch, net op eemol erëm verléieren. Wann et eng Sprooch ass, wou ech och herno mam roude Bic ënnerstrach kréien an och gesot kréien, nee, dat doten, dat war awer elo net, net déck an du kanns dat doten net déck, net gutt, dann fäerten ech, dann maache mer fir d'Akzeptanz vun der, vun der Sprooch net onbedéngt eppes Positives, mä éischter eppes, eppes Negatives. Duerfir muss een do e vernünftege Wee fannen. Mir sinn amgaangen ze kucken, mat all de Lycéeën am Land, ob mer et fäerdeg bréngen, d'nächst Joer Optiounscoursen am Secondaire fakultativ kënnen unzebidden. Mir mussen d'Enseignanten fannen, mer sinn amgaangen déi ze rekrutéieren. Ech mengen, datt dat doten och méiglech ass. Dat ass schonn eppes extrem Wichteges. Muss een och, et ginn nach e puer aner Punkten, wou mir och amgaange sinn ze reagéieren. Ech probéieren och mech kuerz ze faassen, well ech si jo een vun deenen, déi musse mat Zäite fort. Duerfir soll ech och dat respektéieren. Mir hu festgestallt, datt an de Crèchen zum Beispill, mer ganz vill Crèchen hunn, wou Lëtzebuerg net present war. Lo hätt ech jo gären, dat wësst Der, datt mer och a Crèchë schonn emol heiansdo Franséisch schwätzen, einfach fir datt d'Kanner dat héieren, well dat ass och eng Fro, eng Sprooch, déi iwwerall present ass. Mee et gëtt Crèchë wou Lëtzebuergesch guer net vermëttelt gëtt, an dat kann et och net sinn, soudatt mer do kloer Virgabe maachen. Do hu mer e bëssen e Wildwuchs, an datt d'Kanner, wa se a sou Strukture ginn, an eng Majoritéit vun de Kanner geet haut schonn a sou Strukturen, och ganz, ganz fréi, am Alter vun een, zwee, dräi, véier Joer, scho mat der Lëtzebuerger Sprooch a Kontakt kommen an dono et méi einfach hunn, an der Schoul an doriwwer eraus d'Lëtzebuerger Sprooch richteg ze léieren, d'ailleurs och déi däitsch Sprooch richteg ze léieren, déi awer wichteg ass, fir herno Succès an der Schoul ze hunn. Merci. Okay. Also zum Deel, also zum Deel schonn eng Äntwert op déi Revendicatiounen, déi Der do gestallt hunn, dass Lëtzebuergesch méi an de Schoulen soll agebett ginn. Okay. Mee d'Fro, jo, Wuertmeldung? Jo, ech hat just eng Fro iwwert déi lescht Remarque, déi Der gemaach hutt, mat dem, dass Lëtzebuergesch och soll méi dem Ausland hier representéiert sinn. Ech fannen dat och gutt, mee ech froe mech just, Wéi wëllt Der dat man? Also, National Branding, ech erklären kuerz, wat dat ass. Et gouf 2013 also ugebueden an 2014 koum déi éischt Phas, wou gesot gouf, ok, Lëtzebuerg ass dynamesch, oppen a flexibel. 2015 goufen dann déi zweet an déi drëtt Phas gemaach an dann Oktober 2016, Ufanks 2017 solle mir dann och probéieren, zum Beispill Tour de France oder an nationale Feierdag dat probéieren, also Lëtzebuerg als Land ze promouvéieren. Lo awer war Problem fir eis, dass Sprooch selwer, Lëtzebuergesch, net genuch also promouvéiert gëtt. Ech war nach dësen Summer an Amerika, eng Host Family zum Beispill wosst iwwert Lëtzebuerg, normal, also si missten gesinn vu wou ech kommen. A Problem ass, si wossten, si hätten ni geduecht, dass Lëtzebuerg also eng Sprooch hätt. An déi meescht wëssen dat net. Si mengen ëmmer, mir géifen Däitsch oder Franséisch schwätzen. Mee als Land misst een awer Reconnaissance hunn, datt mir eng eegen Sprooch hunn, fannen ech, fanne mir als Atelier. D'Fro ass eben, wéi, wéi dat méiglech ass, ne? Duerch, duerch d'Hëllef vum National Branding natierlech, well dat ass de Sënn och, mee och duerch eis, wann mir reesen, an och duerch Politiker, well zum Beispill Aussenpolitiker treffen sech dach mat aner Aussenpolitikern, déi, déi natierlech déi, déi Aussenpolitiker vun aner Länner dat och kënnen dann weidersoen, weiderverbreeden, well e Message gëtt ëmmer am beste verbreet duerch Kommunikatioun. Ouer zu Ouer. Vläicht eng direkt Äntwert vun der Madame Et ass Brasseur. richteg, dass Lëtzebuergesch och eng Spezifizitéit vun onsem Land ass, dass mer eng eege Sprooch hunn. An dofir ass et wichteg, dass déi aner dat och wëssen. Wéi ech Presidentin gi si vun der Assemblée parlementaire vum Conseil de l'Europe, Do ginn et zwou offiziell Sproochen, dat ass Franséisch an Englesch. Natierlech hunn ech meng Ried op Franséisch an deelweis op Englesch gehal, mee ech hunn awer och e Wuert op Lëtzebuergesch gesot an ech hunn, ech hat dat virdrun den Interprète ginn, fir dass dat soll iwwersat ginn. An ech hunn och, wéi den Här Chamberspresident do wor an der Assemblée, de Grand-Duc ass komm, hunn ech och drop gehalen, e bëssen Lëtzebuergesch ze schwätzen, fir deenen aneren ze weisen, dass mir eng eege Sprooch hunn, well si si sech net bewosst, dass mir, wa mer international ënnerwee sinn, dass mer ons do ëmmer an enger anerer Sprooch mussen ausdrécken, wat net ons Mammesprooch ass, wat a sech schonn en Handicap ass, quitte dass mer dat kënne wettmaachen, dass mer e puer Sprooche kënnen, wat déi aner vläicht manner gutt kënnen. Mee et ass un ons, och iwwerall ze weisen, mir hunn ons eege Sprooch. Merci. Ass eng direkt Äntwert? Nee. Dann ginn ech weider de Mikro do uewen op den éischten. Jo, ech sinn et nach eng Kéier. Wat ech virdrunner wollt soen, ech kann der Madame Brasseur just zu 100 Prozent zoustëmmen. Wat vill Leit vergiessen, dat ass einfach, hei a Lëtzebuerg hues de ganz, ganz oft a ganz, ganz vill dee falschen Nationalismus. Wann een engem seet Nationalismus, dann denken d'Leit direkt automatesch, ma dee wénkt elo mat Fändele ronderëm, dee fänkt elo un iergendwelch Parolen ze jäizen an et gëtt ausser Lëtzebuerg gëtt et näischt. Dat ass a mengen Aen komplette Blödsinn. Wat wichteg ass an der haiteger Zäit, dat ass einfach dat, et muss ee sech zu 100 Prozent muss een oppe sinn. Also wa mer mat Scheiklappe ronderëmmer lafen, da komme mer net virun. Also ganz éierlech, ech mengen heibanne stëmmt mer bal jiddwereen zou, wann ech soen,. Wa mer nëmme reng rassesch Lëtzebuerger géinge kucken, wéi verschidde Leit et soen, reng rassesch Lëtzebuerger, déi wou hei gebuer sinn an hei an do, dann hätte mir hei a Lëtzebuerg guer glat näischt. Mir sinn, mir sinn ugewisen. An dat hei, dat, dat, dat heiten, dat heiten, wat ech elo soen, dat ass net rassistesch gemengt, guer glat näischt. Mee kucke mer emol eng Kéier an d'Nimm vun eisen Häre Ministeren. Här Di Bartolomeo, also beim beschte Wëllen, dat ass kee Lëtzebuerger Numm. Voilà, mëttlerweil schonn, voilà. Entschëllegt, Här Minister, mee ech wollt et just eng Kéier esou un de Mann bréngen. Et ass einfach fir ze soen, Mir sinn ee vun deem aneren ofhängeg. Haalt endlech op mat deem Déngen, ech si Lëtzebuerger, du bass Fransous, du bass Kapverdianer, du bass mof getëppelt, du bass gring mat Sträifen. Dat ass komplette Blödsinn. Mir. Dat ass natierlech e ganz. Mir gesinn, ech sinn nach net fäerdeg, entschëllegt. Mir gesinn ëmmer méi, also wa mer eis Geschichtsbicher opmaachen, wat Nationalismus alles ka bréngen. Ech soe just, rechent mer eng Kéier 70 Joer zréck, wat huet Nationalismus bruet? Rechent eng Kéier zréck, Wat ass viru 70 Joer geschitt? Wat ass virun net allze laanger Zäit, an virun 20 Joer, an den nonzeger Joren, wat ass do a Bosnien geschitt? Ah, du bass dat an dat, ma ok, da gëss de verfollegt. Wat ass an de, wat war et, 94 a Ruanda geschitt? Ah, du gehéiers net zu där, zu där Volleksgrupp do un, ma du gëss verfollegt. Dat ass komplette Blödsinn. Dat ass komplette Blödsinn. Wat awer wichteg ass, wann een eppes seet hei, zum Beispill, ech si Lëtzebuerger, Ech, wat ech cool fannen, bis elo iwwerall wou ech an der Vakanz war, wann ech gesot hunn, jo, wann ee mech gefrot huet, jo, vu wou bass du dann, ech soe jo, I'm from Luxembourg. Bon, fir unzefänken, se gefrot, ah, that's in Germany. Sot ech, nee, nee, mir hu mëttlerweil en eegent Land, mir hunn och eng Heemecht an mir hunn och, mir hunn och alles. Mäi Virdeel ass deen, se waren ëmmer verwonnert, wann ech gesot hunn, hei, ech kann awer 3, 4 Sprooche fléissend schwätzen. Mir soen ëmmer, jo, oh, mär Lëtzebuerger, mir gi lo bei de Bäcker, oh, da muss ech soen op Franséisch, Est-ce que je peux avoir du pain? Haalt dach op mat deem! Nee, éierlech, dat ass, pardon, dat sinn esou lamentabel Äusserungen, fir sech dorobber ze begrenzen, ech ka mäi Brout, muss ech op Franséisch bestellen an net op Lëtzebuergesch. Ganz éierlech, wat wichteg a mengen Aen ass, dat ass einfach, dass een deen anere respektéiert. Dat ass D'Reegel Nummer eent, Respekt viru jiddwerengem, dat ass weiderschaffen, no vir kucken, d'Stäerkte vun deem aneren notzen an déi eege Stäerkten notzen an net nëmme kucken, ok, ech sinn dat, du bass dat, du bass dat an du mëss däi Match. Einfach zesummen no vir kucken an dann, voilà, da gi mer eis ganz gutt eens, do sinn ech mer ganz sécher. Merci. E ganz klore Message an e Plädoyer fir déi Lëtzebuerger Sprooch, respektiv och Identitéit, Lëtzebuerger Identitéit. Bon, den Thema vum Atelier war natierlech Schwieregkeet, wat mat der Méisproochegkeet, ne, wat dat och mat sech bréngt. Hei war elo nach eng Wuertmeldung direkt. Also ech wollt nach d'Initiativ vun der Madame Brasseur begréissen, wou de Grand-Duc do gewiescht ass. E puer vun eis, déi och hei am Sall sinn, sinn dobäi gewiescht an mir hunn dat immens gutt fonnt. An Här Meisch huet och virun e puer Wochen erwähnt gehat, datt d'Lëtzebuerger Sprooch soll als eng offiziell europäesch Sprooch erkannt ginn. An ech fannen d'Idee immens gutt, mä et soll een natierlech net vergiessen, datt d'Lëtzebuerger Sprooch, also déi professionell Termen nach feelen. Dofir esou eng Institutioun, wéi mer virdru proposéiert haten, wier natierlech net schlecht, wa mir esou eppes giffen ëmsetzen, fir déi Termen nach op Lëtzebuergesch ze adaptéieren an auszeschafen, fir datt een déi Texter och op Lëtzebuergesch iwwersetze kann. Merci. Den Här Adam hat sech gemellt. Merci. Ech wëll just eng ganz kuerz Interventioun maachen, virun allem op dat, wat de virleschte Riedner gesot huet, dee gesot huet, mer sollen eis net ze schued si fir d'Brout op Franséisch ze bestellen. Ech war de Mëtteg, iert ech heihinner komm sinn, an enger Apdikt, Kee Brout kafen, mee no Plooschtere froen. An wéi ech erakomm sinn, hunn ech Moie gesot an du huet den Här mir Bonjour g'äntwert. Bonjour, dat kann Lëtzebuergesch sinn oder et ka Franséisch sinn. Et hat e bësselchen e franséische Klang. Dunn hunn ech zum Här gesot, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Du sot den Här, Je parle français, mais je vous comprends si vous ne parlez pas trop, trop vite. Du war de Mann fir mech. op der gewonnener Säit an ech hu selbstverständlech Franséisch mat em geschwat ouni iergend e Problem. An ech mengen, dat ass eigentlech och dat, wat eis awer nach hoffentlech net soll verluer ginn. Ech stellen hei fest, datt déi jonk Leit méi wéi ech dat vläicht a menger Jugend gespuert hunn, wierklech soen, d'Lëtzebuerger Sprooch muss méi gefördert ginn. Bah, et huet sech och e bësselchen, d'Ëmfeld huet sech geännert. Deen, deen Ausdrock kréien ech mat an ech mengen, dat solle mer och an der Politik Weeër sichen, wéi een dat ka maachen. Mee et muss awer d'Sprooch vun der Inklusioun ginn an et däerf net eng Sprooch vun der Exklusioun ginn. Merci. Okay, ass soss nach eng Wuertmeldung am Moment ze maachen? Jo? Jo. Also ech ginn Iech komplett Recht, et ass wouer. Also mir sollen eis Multilangage net verléieren, well dat ass eent vun den Haaptstärkten, déi Lëtzebuerg huet. Zum Beispill, huele mer als Beispill, Paräis huet säin Eiffeltuerm oder den schifen Tuerm, also net, mä ma jo, also Italien. An mir, ausser Gëll Fra, hunn Sproochen. Wat eis, also wat déi meescht wëssen, wa mir vu Lëtzebuerg schwätzen, also déi meescht, déi sech interesséieren, wëssen, datt mir vill Sproochen schwätzen. Well et ginn och déi Leit, déi wëll, déi wëssen guer net, datt Lëtzebuerg e Land ass. An dat ass wierklech Ganz wichteg, well dat mécht och net nëmme fir eis, mee och fir déi Leit, déi heihinner kommen, fillen sech méi wuel. Dat ass eng Integratioun fir si. Si soe sech, okay, hie ka mech verstoen. An net nëmmen dat, mee och wann mir am Ausland ginn, gi mir besser, muss ech scho soen, mir gi besser, wéi soll ech soen, Accueilléiert, also mir kréien e besseren Accueil, wa mir hir Sprooch schwätzen, déi si am Land schwätzen, wéi eng aner Sprooch. Well si si soe sech dann, ok, e ka meng Sprooch, hien huet sech och gutt integréiert virun datt hien bei eis kënnt, dofir wäert ech hien och gutt begréissen. Dofir, dat wollt ech nach soen, datt mir déi Stärkt net solle verléieren. Merci. Ech mengen, hei war eng, eng leschten Wuert, nee, ass amgaang ze schreiwen. Dann dohannen, an dann muss ech de Jugendkonvent vun haut ofschléissen. Politik huet mech ëmmer ofgeschreckt. Ech hunn ëmmer erëm, wéi ech méi jonk war, probéiert eranzeschnupperen, et ass awer ni esou richteg gaangen. Si hunn zwar och op Lëtzebuergesch geschwat, mee op enger komplizéierter Sprooch, déi ech net verstan hunn. An ech hu geduecht, ok Joan, äh, Numm, ok, du bass einfach ze blöd an du weess einfach net genuch a looss et sinn, Politik ass fir déi aner. A lo wou ech hei sinn, sinn ech immens frou, datt ech mierken, ech sinn net ze domm. Dir schwätzt alleguer op eng Aart a Weis, wéi ech et och verstinn a wou ech ka matschwätzen. An ech soe jiddwerengem Merci fir d'Organiséieren, fir d'Matmaachen, fir deem Ganzen Raum ze ginn. Merci. Ok. Vu menger Säit dann aus och een, zwee Wierder. Ech denken, Där sidd haut de ganzen Dag hei zesummekomm, fir iwwer ganz brisant Themen ze schwätzen. Wat mir elo opgefall ass beim Nolauschteren, dat waren, sinn ëmmer zwou, dräi Saachen, déi ëmmer dobäi erauskomm sinn, déi jiddwereen iergendwou ënnerstrach huet. Dat war den direkte Kontakt Dat war d'Nolauschteren an dat war eng Kommunikatioun, déi méi tëschemënschlech a méi direkt ass. Dat sinn am Fong dräi Saachen, déi duerch déi dräi Atelieren duerchweegs ëmmer diskutéiert gi sinn. Jo, an deementspriechend fannen ech dat e ganz flotte Message, deen hei dësen Dag esou eriwwerkënnt, dass een effektiv sech méi mat deem anere muss ausernanersetzen, fir eben de Rassismus ewechzekréien, dass ee muss nofroen, fir ebe vum Mobbing ewechzekommen a Feelinterpretatiounen einfach aus dem Wee ze goen. An deementspriechend denken ech, sidd Der alleguerte, wéi Der hei sidd, op engem ganz gudde Wee, fir eben do eppes aneschters ze maachen, wéi dat op viller Plaz an eiser Gesellschaft hei am Moment gewise gëtt, net nëmmen iwwer Fernseh, sozial Medien, mee och hei reell zu Lëtzebuerg. Voilà, ech soen Iech deementspriechend villmools Merci, dass Der an deenen Diskussiounen Äech bedeelegt hutt. Ech rappeléieren nach eng Kéier, fir den nächste Jugendkonvent, wann Der un den Theme wëllt matschaffen, mellt Äech einfach. bei der Jugendkonferenz. A fir elo en Ofschloss ze fannen, jo, Der fannt d'E-Mailsadress op Ären Ziedelen, respektiv op der, op den Evaluatiounsbéi. Fir awer elo ofzeschléissen, wëll ech nach eng Kéier d'Wuert weiderreechen, fir d'éischt un den Här Minister.